Asini rohama dihamu doho dame nasian di bata amata. Nang sian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Waing tabukama bibilta tajahama sian pesalmen bidu 105 mamuka sian ayat sada rodi ayat 20 sada di hamuna kainang sada sian namasa digulutta nanidok na gaya hidup ciri khas ningolu ni hala Kristen ima muji debata boidoi marhite paredeon boidoi marhite tangiang alai sada pangalaho manang ciri khas ni akana porsia ima memuji dibata. Jadi boy tardok memuji debata dang boy malua sian nguluni jolma. Nunga hosana dot todina. Buasa songni ala ido natinona honi debata. Ikon memuji-muji debata do kita. Dang adong ngasing ni ai nunga sikop besude di parade debata nasa na dihasianganon. Nasa narikot di ngoluni jolma. Alani sada naikom masa ima bohado rohani jolmai tarban ibana do de bagasan guluna mamuji debata odon waeng gudang do halak namadok dang sude halak mamuji debata boidoi alani si taunon arsak si pikiran doa kanasin HP ikon mamuji debata do kita tangadong benahurang naung di parade debata di kita hagogon nunga di barede si panganon nunga di parade hangoluon siapari nunga di parade sude na rekod di ngolu di colma nunga di parade bahkan hasonangan ni todita dau nunga di parade debata dia muakalnya nang nakini dok puji-pujian dia hagogon do dia pasaon di debata hagogon ni debata melampaui saluhut nasa nadia seanganon saluhut nasa gogo nadong di tanoon pola donakin parpesal meni buhado ibana maket tidak kon debata buhado ibana mamuji debata didok ibana rodi saleleng delengna rodi mangolu ibana alana memang ido narikot di debata dang nahura debata upana dileko gogom dileko sinamokmu dileko na arganya dio dang nahura debata idong makanakin nunga dipasikop debata holani bohado sian naporsiai memuji ibana ai ibana do nataluk si pujion
Yau nang tujol ma soi nama gudang ni pangjuta beang boy nong dah hodope siak kita asugari si suadoko adang adong soi nama pamujuta HP pusat ni pamujutai holan tu dewata do dang tu jolma dang tu diri tadau ido bena didok puji diri ama mago puji Tuhan ima hama mago do alana dia ma nang terbaik kita HP ibana jumadihon sian naswadong gabiadong ima halubian ni dibata di patupa hangoluan ima halubian dari bata alani ma dihamua kainang didok nakin rodi marsudut-sudut ikon pabuaokku habasaromu kinadenggan ni pambahinammu artinya dang sai di bana saluhut nadenggan basa ni debata ikon do de pabotohon tuhalak nasing ikon do de pabotohon tua kapino pernah anggoho anaha bereng tangadong anggoha minajulu di bemno pung songono do songono au sugari susongoni dang naboye au songono dang boy ham sekolah tung olan asini rohani di batana mak sona alani parmial tuan sona alani sekolah hola mangulpe nga hebati mar sekolah hamung bohado hita adong gepeti kita laho pabuao pajojor honi tua kasuduta manang didok do si tau nomu dia mak dang doho tahun si manang songodir basa dok tau dang mengoluau di jamami nama rapat naso adong lampu anggun waing mar motor nama dia muna kainang ido dengan na jala ido na pinabuan ni parpe salmen disudi halongan na pinatupan ni bata ima di pajojor ima di pahiba-hiba lapatanna tung perdenggat bahasa do di bata labat tarimas ibana dosio dingi akan agade akan atuki ima amwak kainang jadi halakna boy memilangi pambahinan ni dewata nama mutihi akahinaudi nasa nabinai ni bata ido na talup markantate ala hari minggu kantate nama ende kamu masada ende nai baru di jahuba bohado hita mangedeho de bata anggo sohiado hita mananda akadingga basana di ngurta lang mungkin ala nagodang do
Alana so tarahatau do saluhut nabi nani bata tunggu luta. Ido benda gabe tapuji bana. Dangi macai gok edet ta taringot tu pamujon ni debata. Ido ben o debata tunglongang dorohaku molohu tayu tenang. Reng nati no pami tang doh donggut maka tindakon asa ngapon mi marendeo mahon mamuji ho o debata sangap doho marendeo Tuhan mamuji ho o debata sangap doho ima molo hubilangi molo hilala molo ta putihi saluhu na hinadinggan ni pambahenan ni dewata marende au mamusiho ima mangojar hita. Jadi halak na soadong hapursiona halak na sodung makilala manang mananda pambahinan di debata tung songon dia maibana memuji debata dangadong dasar ibana memuji debata soholan ake edeni portibon nama ido macarikot dihita dihamuna kainang parzolo ima buhado dirot nakin buhado hita mamilangi akan nadinggan siana mamuka tubuh kita sian dukun nasorak kita diparmudu, diramoti, dijagai, dilehon dohita narikot. Dungi marhamudian, mardadanan, marpahopu. Bola sahatu nama tua sonari. Memang tingkan gudang. Ido baina molo halakna nasajud mamilangi nabi nani debata tungso sadiana dopei molo dia dopiho akan namaol si taonon deportibion tohodo mangadungi hita di setahunan naik alai gumodang adul gumodang do akadenggan basani bata ido nama baik kita asa semangat asa marhasonangan di bagasan tikion alani dia muna kainang dang adong alasata dang mamuji debata manang buah HP manang na dia dopi hope si taonon tikion alai pardinggan bahasa di palua dohita sian ragam ni parmara dibuat dotodita hosata dang marmarah hita alanima dapatut edehonom mo ibana songon edetai datama edenorku alani endehoma jahuba
di bagasan gulum ganu ari ay ido mangalihon sonang ni roha pos ni roha hagogoon apulapul di gulum molo dia pe naniulap ende honomu debata taruli doho digogu na sumurung sian ibadah. Aha ma solas rohatate. Hut ita na mangula manang tajok putih ruputi di joloni jabutta Yesus ngolu ni tondi tay di humma Yesus ngolu ni tondi ku hono hapo rusaki go di hoda madereku rodina salakaki. Ayat 2 lantaka semua patuduh tu awon pa kokok bi asa ihu halungoto hot maaf lambumi boy ayat dulu ya aku pau Yesus Tuhanku Tio pama sai gomot asa iuna rusupaku sianda natikos iman asugari tedon satu ayat onom memang lungun ruha alai adong pakiri mon dihiba gabe gugu naik baru gabe sonang lubang ma pakilalata molo tengah pojok roham di bagasan bulum amin.